Jadi pernah diceritakan lé para nabi-nabi terdahulu, na saboh keulompok manusia teubiet tamong bak Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus na sidroe peurumoh cukup brok akai. Tieb-tieb troh ureuëng sigoe geudeuet Nabi Yunus. Hah? Jadi hireuen ureuëng dong kiban peurumoh Nabi kok brok akai. Ya. Meurasa hireuen dong ureuëng, pakon brok that akai. Nah, sidroe peurumoh Nabi meudeh kon bék lagée nyan. Peugah lé Nabi Yunus, "Bék hireuen gata. Lôn pernah lôn tanyong bak Allah bahwa putra nyang neusiksa lôn di akhirat, bék neusiksa di akhirat. Neupeuseugera mantong siksaan lôn bah lôn teurimong mantong di dunia. Nyang keu nyan siksaan bagi lôn." Jadi, peugah lé Allah, "Gata tameukawen ngon sidroe ureuëng inong, aneuëk pulan bin pulan, ya, nyang keu nyan siksaan gata atas desya nyang ka atas keusalahan. Ya, peue nyang ka reuncana keuneuk siksa uroe akhirat hana." Ya. Jadi, kadang-kadang sidroe ulama atau ureuëng-ureuëng nyang saleh nyan, kadang-kadang meurumpok peurumoh nyang brok akai nyan sebagai teubusan dosa geubri lé Allah Taala keu ureuëng nyan. Geutanyoe kadang-kadang ka tamupat. Hah, ban peurumoh teungku brok akai, gob dum ka geudidik. Na geudidik cit mah han teudidik. Cit nyan sebagai cobaan kadang-kadang untuk geupeuék deurajat para teungku. Ya. Bahkan lam saboh seujarah na sidroe ureuëng agam geumeukawen ngon sidroe ureuëng inong nyang cukup brok akai. Ya. Pokok jih hana seunang geuh, hana keubahgiaan lam rumoh tangga bacut pih. Asai ka geuwoe u rumoh ka aju leumoh geuh. Ya. Hana mangat, lata sagoe aju hana paih. Bak su geuh hana mangat, bak buet pih hana paih, bak makanan pih hana, pokok jih hana nyang mangat. Susah that. Ha, hari-hari gobnyan geujak mita kayée u glé. Jak mita kayée u glé. Jak mita rezeki. Tapi dumnan hék geujak mita kayée berkilo-kilometer geubeurangkat ngon tapak, hana meurihée. Pokok jih asai ka geuteubiet u rumoh ka seunang. Asai ka geuwoe u rumoh kira-kira karab troh nyoe karab musibah lom, siap-siap laju. Nyang ban brok akai ureuëng inong. Jadi, ternyata ureuëng agam nyan geubri keuleubihan lé Allah kareuna peurumoh brok akai. Jadi, watée geutroh keudeh u glé nyan, kayée nyang geupiléh nyan hana payah geupiléh keudroe. Ipiléh lé binatang, lé rimueng, lé gajah, ipiléh kayée gobnyan. Lheueh ipiléh, ipeuék gobnyan-gobnyan lam watée nyan dipuwoe kayée lé rimueng dan lé gajah. Maka jih nyan watée troh u glé seunang geuh, watée ka troh rumoh ka pikeran. Nah, jadi akhé jih meuninggai-lah peurumoh nyan. Maka lheueh peungalaman sigoe ka keunoe nyoe ka hana peue darah tamita lé nyang model-model nyan. Nah, geumeukawen-lah ngon sidroe ureuëng inong nyang cukup salehah, cukup gét akai. Ya, jadi meukawen-lah ngon ureuëng inong nyang salehah. Teunyata lheueh geumeukawen ngon peurumoh nyang salehah, padum buleuen geujak mita kayée lom. Ubena rimueng dan gajah nyang barokon dibantu gobnyan hana ibantu lé. Ya, geukalon-kalon ho ka rimueng-rimueng barokon, ho ka gajah, hana lé. Jadi, udeb jih saban cit, meunyoe barokon mangat watée geujak u glé, susah watée geuwoe, inoe mangat watée geuwoe, susah watée geumita rezeki. Ternyata Allah Taala kadang-kadang geucuba geutanyoe. Geubi keu geutanyoe peurumoh nyang hana gét, nyang brok akai, nyang jeuet keu susah geutanyoe lam udeb, tapi Allah geupeuleubeh geutanyoe rot nyang laén. Jadi, kon beurati geupiléh si ureuëng inong nyang brok akai, hana. Teukeudi ka lheueh tapiléh-piléh si meurumpok, nyan jatah geutanyoe. Ka kheueh beusabarlah. Ha, saba geutanyoe dalam tajalani udeb, pasti Allah akan neubi keuleubehan keupada geutanyoe. Nyang geuneuk cuba keusabaran geutanyoe. Meunyoe ureuëng inong watée tawoe gét akai lumpuh, soe han jeuet teuma. Mudah that tanyoe lam udeb. Ha? Ha, nyang keunan geuneuk uji keusabaran. Nyan pat contoh Nabi Yunus. Tieb troh ureuëng sigoe icaci maki. Tieb troh ureuëng sigoe idon Nabi Yunus. Ha? Maka akhirnya, keuneuk peugah lé Nabi Yunus alaihissalam, nyan keuh bahwa nyan meurupakan siksaan Allah keu lôn, geupeuseugera hana geusiksa idéh di uroe akhirat.